Il était une fois, dans la grande savane africaine, un roi puissant nommé Yabi, un lion majestueux dont le rugissement faisait trembler la terre. Yabi était un roi respecté, connu pour sa force et sa sagesse. Mais un jour, sans prévenir, il quitta la savane, laissant son royaume sans chef. Pendant de nombreux jours, le peuple de la forêt se demanda où était passé leur roi. Certains animaux restaient loyaux et espéraient son retour, tandis que d'autres, déçus par son absence, commençaient à murmurer qu'il les avait abandonnés pour de bon. Pendant son absence, les amis proches de Yabi, ceux qui profitaient de sa faveur, prirent le contrôle de la forêt. Ils festoyaient jour et nuit, se servant généreusement des provisions de la savane. Momo le buffle, Mefa Gondo l'hyène et Zemota le chacal, tous amis de longue date du roi, mangèrent sans retenue, oubliant que le reste du peuple devait aussi se nourrir. Les lièvres, les antilopes et même les oiseaux virent leurs réserves de nourriture se réduire peu à peu. Quand le roi Yabi finit par revenir, il était vieux et affaibli. Ses pattes tremblaient, son pelage avait perdu de sa brillance et son rugissement autrefois puissant n'était plus qu'un faible écho. Certains animaux, notamment ses amis et alliés, étaient ravis de le revoir. Ils l'accueillirent avec de grandes fêtes, espérant que la vie reprendrait comme avant. Mais d'autres animaux étaient moins enthousiastes. Les plus petits, les plus faibles, ceux qui n'avaient pas eu accès au festin, avaient souffert de la faim pendant l'absence du roi. « Le roi est de retour, mais qu'est-ce que cela change pour nous ?» murmura Bralka l'antilope. « Nous mourrons toujours de faim. » Le singe, en haut des arbres, hocha la tête tristement. « Yabi est vieux maintenant. Comment pourra-t-il régner et restaurer l'équilibre ?» Peu de temps après le retour du roi, une famine s'abattit sur la forêt. Les animaux cherchaient désespérément de la nourriture, mais il n'y avait plus rien. Tout avait été dévoré par les amis de Yabi pendant son absence. Les arbres étaient dépouillés de leurs fruits, les rivières presque asséchées, et les herbes, autrefois verdoyantes. Les animaux affamés vinrent voir le roi Yabi pour demander de l'aide. « Ô roi, la famine nous accable et nous mourrons de faim. Que comptes-tu faire ?» Mais Yabi, affaibli et dépassé par les événements, ne savait que répondre. Il était autrefois fort et capable, mais le temps l'avait rendu vieux et impuissant. Ses anciens amis, ceux qui avaient festoyé sans retenue, se désolidarisèrent peu à peu de lui. Bicom le crocodile partit vers d'autres contrées. Bakangadi le serpent s'enfuit vers les montagnes, et le Tescour la chouette se cacha, laissant Yabi seul face à son peuple en colère. Un jour, Chamal, un petit lièvre courageux, prit la parole. « Ô roi Yabi, tu as régné avec force dans le passé, mais aujourd'hui, la forêt a besoin de changement. Nous ne pouvons plus vivre comme avant. Il est temps que tu passes le flambeau à un autre, qui saura nous guider dans cette période difficile. » Yabi, bien que vieillissant, comprit alors qu'il devait laisser place à la nouvelle génération. « Vous avez raison, » dit-il avec un soupir. « Je ne suis plus le roi que j'étais autrefois. Mon temps est révolu et il est temps de laisser quelqu'un d'autre diriger. » Le lion se retira doucement dans les montagnes, où il vécut ses derniers jours en paix, loin de l'agitation de la savane. Le peuple de la forêt choisit alors un nouveau roi, un tigre nommé Tokam, qui apporta de nouvelles idées et un nouveau souffle à la savane. Sous la direction de Tokam, les animaux rétablirent l'équilibre de la forêt, plantèrent de nouveaux arbres et rétablirent les réserves de nourriture. La vie reprit peu à peu, et même si le souvenir du roi Yabi restait respecté, la forêt savait qu'un nouveau chapitre s'était ouvert. Et c'est ainsi que la savane apprit que le temps passe pour tous, même pour les plus grands rois, et que chaque règne a une fin, mais que l'avenir appartient toujours à ceux qui savent s'adapter. Sous la direction de Tokam le tigre, les animaux s'éveillèrent. Dans la forêt sacrée, ils retrouvèrent leur lumière. Ils plantèrent des arbres